comienza la cuarta edición del Concurso Internacional de Fotografía Naturaleza Digital 2015. Vamos entonces a comenzar con las premiaciones. Del Concurso Internacional Naturaleza Digital 2015. Aprovecho la ocasión para informar oficialmente que del 12 al 17 de septiembre de 2016 se efectuará la quinta edición del concurso de fotografía Naturaleza Digital aquí en Toques de Coyantes. Los esperamos el año que viene.